Gardot Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arju Ponikha. Ingdeng phokep karbi risonim sorong aje ningkan suri hini rain korapli sertalin ketalon pen kacherapsi karcho lapen kachikimo amai kepadupon. Pai ni phai trok arni nijang karbi anglong arlo dongkamukam rong supia long kedo wai song pathua klam along ingdeng phokep karbi risonim sorong aje ningkan suri hini rain korapli sertalin ketalon kacherapsi kedam tang ingdeng pli KYF ningkan 1978 lapen ingdeng kroi hini ningkan 1986 keklem tang atum aphan kachikimo lapen non keklem bom atum aphan karcho amai mesen pen kedeng pon. Bang suamai kipadupon along karbi jutang asong lapen dongkamukam ahavar amaya tumpen cepater piponsi labang suajai me kedeng pon along man kedo karbi jutang asong mepu chondro sing kropen kechari pon amaya long man kedo karbi anglong autonomous council CEM Dr. Tuliram Ronghang MLA Rup Singh Teron lapen EM MSC atumpen danglo karbi anglong autonomous council board chairman dongkamukam municipal board lapen penangan kethe kedeng atumpen bang suamai long chetong dunse alir alon chipipon. Labang suamai ke dengpon along lotun akuru rangsina sarpo aphan kethok kijer asai dengpon si tirim kethok lama kang thor asai dengpon si kachikimo lapen kachoro amai pedopon lu. Halapurat amai pi kedopon ahut karbi anglong autonomous council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen kejapon along kacepaduk tang atum aphan kachikimo alam thit cepaklang ponsi non ke klem bom atum aphan sidami kachoro alam thipen mai pi along pen cepaklang pon. Lapen dongkamukam rong sopi along sitame pining pen APSC lapen UPSC coaching center sitame prabjen pen pedopon polasi ningke hang atum aphan mesen awar sai longpo lapen non malom asam mala scheme pen land compensation alam ki aputhak inquiry tami pedopon bomlo bangso along komat atum si kechok che kedoma sodak pen akang sai pedopon pu jongsi mondol SK atum si kechok che pulotang te woreng ang hoi pen than pet popusi pherangke atum pen kachepa thengno pon ahut lamthi chepa Langpon. Ningkan si sertani na ningkan arju ikpo, laso sertani na ningkan arju ci aprang Karbi Cultural Society diri piamai hinpen kaceke mo lapen karju. Karlita na tungaphan aprang Karbi risonim surong aje katalon, Karbi youth officer katalon laso katalon along. Kacepiduk tu nabang kubang piet tumaphan. Laso apir thelong kabe tumaphan pir the arna langera tumaphan pra tumaphan kachekemo lapen non do boma tumaphan pra tumaphan karcho laso karcho amai si pinike ki thik laso karcho amai long niliphan tiripia hin pen Karbi Cultural Society tiripia hin pen niliphan alhui sarpo amen pen sinang hok si piniliphan ak chokhapon lasini lita na chetong don lo da tong kamukam ora maya lo lasini ngarong piglo ya dak pini laso apir thepen avedat anam plang et tum songja pi Karbi jutang jubar kaching hona tumaphan Karbi nimro kom kaching hona tumaphan Karbi jutang jubar kaching hon Karbi ninsore sorong aje katalon long kirikama mai long mai pu konchun bang mane bang ke tangka kirima bang mane ke apa cet hanga bang mane ke lahai eklem kita sayang dek ke pek anak tumaphan abang puang pitumhan pini kalita tumhan ke kaceke mo lapen ke oko pirthe ke bom tumhan ke karchu lahini pangumpet amai along na chetong dor pon ningrong pek lapen adak pini la sopir thelong kabe anak tumaphan nilia prang sayang deng klem dun long pek elang tumlong lapen charli dun long alang tumalong sini li si pena sayang deng ta charli dunlo apenin so along ni lipini lang tum kisia sa hin panili phan alang tum phan karcho laso aman peng pinai pu nilipana sayang deng na pipon ni pipon lo la sini ngarong lo thank you sir civil service free coaching dongkam long ni li an civil hi dam pen ni pipon lo dongkam long is Karbi Anglong ye tuning pelo ni li kecheng UPC la pen APC free coaching akejo pen laso kachali ji abar sai ni tipon pen Karbi Anglong autonomous council pen si budget long pen si lokpon lo la pen ke bang trokera hini pining bang ke mains exam ke tok don long ji aphansi dada dipu pen pass lo la pen pining bang ke west Karbi Anglong laso ningkan phansi chengi fit po la pen budget long apon po je dongkam long UPC la pen APC মানে IAS officer, IPS officer, Indian Forest Service, Indian Revenue Service, Indian Foreign Service,
lapeni ACS officer APS officer hai ka pi undor long dia phan ya dongkam kamlong tame dak free coaching APC and UPC free coaching aphan ki kon dia phan itu Dakar Bank Autonomous Council pen dengkon Sir, la asamala puthak la non reserve apota. Larnon asam mula apusha kan simlam ni news long theklong da tharna ke do pene lapen lapua dongkam mukam taum pen lapu ap ke tumprengan ke lapen ho harohat ke laso thanga alam ki ave sita pu hamre nanat linchika mulokbong alada malasomolom isi dak kechok che pudo lasinili ni thomang bong dak dongkam mukam yaro phan adak mondol kapuri tum kali anu kapek tumban sinili dakwan pensi dak inkuri pakori lo jongsi kelong bek ji abang po tum jongsi longle pulong te lake alang tum phan ke lili sakuri pen suspension dipo la sophi bang ke fas ke sokos office dipo la sophi ke suspension dipo la pen aphi bang ke jong se lang tum la so sang deng ke klebek pulong te laka sakuri bang ke dam nang ji Nagalena hoy kedo arat solar project pen border aputhak pherang kamai kangnipon Borjan MSC constituency Nagaland ahoy kedo arat solar project pen ahoy aputhak tongsekot pen pherang kamai kangnipon Jasimet penang an alam ahoy kedo arat aphan longli chojorpu penang an kethe kiding atum akoy kipipon aputhak pherang kamai pen klardak pen lamwoi kipipon Nagaland ahoy kedo arat longli chojor etpu akoy kipike ahok kali ladak methang karbi akhe angbong atumta kechok chedo athema bongrung arong longka thermen tiso singkiling arong balijan pen danglok penang an Nagaland ahoy kedo akarbi atum longle ke jor lok pensi hemred gari motor kachenam kachepang chopuke ahok alam kali pusi pherang kyamai kang nipon ahut klardak pen lamklar pipon laben solar project nang kibiji alongta compensation kelong nangji pute longra pet nangji long le pute kethe kidinga tumpen long le rapet nangji puta klardak pen lamklar pipon thu tangte Nagaland ahoy kedo arat pen pherang kyamai kang nipon alam thele tangton pen arjuponik sina bukajan ben sarkurobe Karbi Anglong news asolam ki piji ke niligela son loho je arling the tumpini arni italian hema kachi fortuner kachi na fort endeavor kachi na nilitum question guri re nilitum khotkhutiya sor lahorijan sor jongsi ko manne agari thepo ke naam bolote mane jongsi problem do bolote wangot nilitum hanang muri artiai mari nilimen ke molenteron nane longlegi jor do mala so mai kalal hai lam ninggir hai damo chitha chek dam kam ke chithan etno kisumana kam ke ate pirthi long wanglo te isi ashok domati hodi jene sakuri long le postani hem red gari khura chikki mintum everyone lage nilitum budar kar ma chok no na kai ke choklem remlo lasi nili bang ke kar bitum tarong lunara nang lo choklem nang popo ba lasi lahai ka choklem nang bang a clarification ne nilila so importance kisuman ma thate jongsi doubt ki do we karling tum do bulote nil tum han direct phone call dame nili phone number ke 9957285962 je nangli poisa nangli hem ede example de nili phan personal la nangi NG palam dawe office nili lam klar ke pigang tung ke khotkhutiya sor ke ladak ke nangli tum imagine Burma and the Dakpensi control India pen jitu niki transport import jitu foreign country pen adol bolo pinyani Manipur phana ka control le khotkhoti Lahorijan jitu Nagaland phana ka control la khotkhoti Nagaland the MSCN pen chenglok ka prek ar logo do Manipur ong lo laso joine si lahai tum kona lo businessman tum ke sab khotkhoti si ajada syndicate pusta dak Karbi Anglong na hoba area theklong le dak syndicate adol lasi niligi pui bang wango syndicate to nang cho claim mo tangka mahachipa donu longli data syndicate kalimati kapre ka syndicate ta ko mamya mias nang claim wrong da ili tuma leng tunge zero dake zero almost zero nil tum ta non si bor idun bomlang la pen la so example nangli question straightforward nili bang ko isi example Lahorijan Bazar Committee pinyar ni le boiler kinep le che hang jo non do 5 years Loti Kimi Production pen ka sonsepon runbo chepu Karbi video album theklong iponda prangpo labang solam kan arjan along cheparjan abangphu Joyram Ronghang cheparjan bangphi Sobita Tokbipi singer Longsing Bongrung producer Sir Imterang DOP and editor Jonas Singh Rongphar makeup and director Chingbai Rongpi Pakistan adeta long ahir ingtang rak pen tren kaching koi penang an amuni datum apran kedamnang
Pai ni phaitrok ar ni Pakistan along ihum atren kaching koipon bang swa tren kaching koipon ahut ki ongdung amunit atum apran damnanglo lapen penang anatum ke arenga husitami solo Pakistan along Hazara Express passenger train ahir ing tangrak pen kaching koipon ajok bang ingkora hini amunit atum apran damnanglo lapen bang phokep sose amuni datum arenga hu kesu bang swa tren kaching koi koson pensi kaching koipon longlok loni non amat ki klardak aberta avi ponlang News Desk Report, Karbi Anglong News. Khotkhoti Super League 2023 Bengnabil Jagroti ke pathua klam along angdung kitipon. Pai ni phaitrok arni kang sampor phaipli apor malong Bengnabil Jagroti pathua klam along Khotkhoti Sports Association atom penche pater pi ponsi Karlitang Sart heteron lapen Karlitang Basapi Bongrong pi Chikimo amen pen Khotkhoti Super League 2023 angdung kiti ke pathupon labang solong alir alon kipidun aluhi sarpo aman pen kache tongdun sorkari gaubura Babu Bongrong arong akesar Sart he Bongrong Rongasar Gunadhor Gautam Rongasar Agosto Topo Prafulla Goyari Raj Cycling Bank, Valentine Topo, ASRF, Mohendro Kurmi, Raj Cycling Bank, Khotkhoti Bajar Committee Mepu, Birjet Teron, Bipon Bongrung, Rajbu Teron, Molen Teron Pen Chenglok ke the kiding atum chetong dun pen, labang solong RDP dun. Labang soang dung kiti ke pathupon, ateran atum lake, Donkam FC lapen, Lahorijan FC ateran atum angbongsi ingtang kreng pen chepatipon. Donkam FC ateran atum Lahorijan FC ateran atum aphat, 3-1 goal, nil pen parempon. Ke hai anong li tangka suri krep ho lapen trophy lapen kerem atuma phan tangka suri kep lapen trophy pi pajar ponlo bukajan ben sarkuru be Karbi Anglong News